हेलो स्टूडेंट्स। इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ इस तरह की क्वेश्चंस की जो कि बेस्ड है इंजेक्टिव एंड सब्जेक्टिव सब्जेक्टिविटी ऑफ अ फंक्शन पे। क्वेश्चन रिक्वायर योर क्रिटिकल थिंकिंग एज ऑफ योर IIT JEE, so you may expect question like this in your JEE exam. Say we have a function from R to R. It is given that function is subjective. What do I mean by subjective function? It is onto function. Onto means the range of the function should be equals to its codomain, which is R. Function fx, it is defined piecewise such that when x is lesser than 1, it is x plus m. When x is greater than or equals to 1, it is 2mx minus 1. We need to check, or we need to solve for m what permissible values of n can be. So what I did, I have just categorized this question for two different in two different scenario. एक scenario जब m greater than 0 होगा, एक जब n लेसर देन 0 होगा. यू मे हैव अ डाउट, 0 ही क्यों, कोई और वैल्यूज क्यों नहीं. से इन योर सेकेंड लीनियर एक्सप्रेशन m is there as a leading multiplier. So unless and until we can't find out this leading multiplier, whether it is positive or negative, we can't be able to draw the graph of function f of x. So let us try to draw the graph of function f of x. Case number one, when x is lesser than 1. So what will be the value at x is equals to 1? At x is equals to 1, I'll get value equals to 1 plus m. But since x1 is not there in this domain, so I have to draw a hollow circle. उसके बाद क्या होगा, lesser x की values के लिए I'll get lesser values of y. So the graph will be decreasing for lesser values of x. Now, what about the second one? Since in the second one, value of m is lesser than 0. Lesser than 0 अगर m है तो क्या होगा, graph will be decreasing in nature. So graph decreasing in nature होगा. Let's try to write down the value of function at x is equals to 1. If I put the value of x is equals to 1 there, I'll get value is 2m minus 1. You may ask a doubt, how do you know graph will look like this? Graph will look like this. Isn't it possible कि ग्राफ वहीं से स्टार्ट हो जहां से आपका 1 + m का ग्राफ छोटा है, यानी कि एट एक्स इज इक्वल्स टू 1 पे दोनों की वैल्यू सेम हो जाए. या ऐसा नहीं हो सकता है कि 2m - 1 की वैल्यू जो है 1 + m से ग्रेटर हो. Correct, you all are right. All of these three possibilities are quite possible. तीनों ही केसेस हो सकते हैं. बट से अगर केस नंबर 1 की हम बात करें, जब आपका वैल्यू ऑफ 1 + m इज ग्रेटर देन 2m - 1, then what will happen? Graph doesn't look like a onto one. Similarly, when you try to equalize the value of 2m - 1 with the 1 + m, then what will happen? ज्यादा से ज्यादा दोनों ही ग्राफ एक पॉइंट से स्टार्ट होंगे, but still you will not get any values which are higher than 1 + m. r तो बहुत दूर की बात है. Case number 3, if you try to put any value of m which will make this 2m term very larger. But you know what, no matter what values of m you substitute there, it may be even a million, a billion or not, or what. But you know what will happen, आप स्टार्ट तो हायर पॉइंट से कर सकते हैं, बट इवेंचुअली ग्राफ विल फॉल डाउन बिकॉज एम इज लेसर देन 0. सो कंक्लूजन इस कहानी का ये हुआ कि अगर एम लेसर देन 0 है, देन अनफॉर्चुनेटली your function fx cannot be subjective. I hope you are trying to understand this fact कि m lesser than 0 क्यों नहीं होना चाहिए. अगर यही बात करें m पॉजिटिव के लिए, m ग्रेटर देन 0 के लिए, तो पहले वाली लाइन का x लेसर देन 1 के लिए तो ग्राफ वही होगा, चेंज हो जाएगा ग्राफ का अलाइनमेंट फॉर लीनियर फॉर सेकंड एक्सप्रेशन. नाउ अगेन तीन अलग अलग बातें होगी क्या, या तो 2m - 1 की वैल्यू विच इज अकर एट x इज इक्वल्स टू 1, ऑब्वियसली ग्रेटर देन होगी 1 + m से, सो ग्राफ विल स्टार्ट स्लाइटली अबव 1 + m, स्लाइटली और ग्रेट विद मच मच डिफरेंस. वेर एवर अगर 2m - 1 की वैल्यू स्मॉलर होगी m + 1 से, देन ऑब्वियसली ये ग्राफ इसका एट एक्स इज इक्वल्स टू 1 पे 2m - 1 की वैल्यू लोअर होगी m + 1 से. वेरेवर इक्वलिटीज के केस में व्हाट विल हैपन, बोथ विल स्टार्ट विद द सेम पॉइंट.
चेक करना है हमें सब्जेक्टिविटी ऑफ द फंक्शन। तो फर्स्ट वाला विल नॉट, जो केस है आपका, दैट विल नॉट बी सब्जेक्टिव। ऐसा क्यों? बिकॉज इन आउटपुट वी अनफॉर्चुनेटली विल मिस दोस वैल्यूज ऑफ एक्स विच आर लाइंग बिटवीन 1 + m2 2m - 1, यानी कि इसमें आर नहीं मिल पाएगा। केस नंबर 2 में क्या हो रहा है? फ्रॉम नेगेटिव इन्फिनिटी अप टिल पॉजिटिव इन्फिनिटी वी आर गेटिंग एवरी वैल्यूज ऑफ एक्स। हाँ, ये अलग बात है कि इस इंटरवल में m+1 से 2m - 1 इंटरवल में एक आउटपुट के लिए 2 इनपुट रेस्पॉन्सिबल है। सो एनीवे वी आर नॉट लुकिंग वेदर फंक्शन इज 1 1 और नॉट राइट नाउ। सो यू नो दैट केस इज एक्सेप्टेबल, एंड सिमिलरली योर केस नंबर 3 इज एक्सेप्टेबल। जब क्या हो, जब दोनों ही सेम पॉइंट से अपनी जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं। तो व्हेन इन व्हाट सिनेरियो यू विल मेक योर फंक्शन सब्जेक्टिव? First of all, m should be greater than 0. Second one is that whatever value of m plus 1 you have, it should be either greater than or equals to 2m - 1. So that will make your value of negative m should be greater than or equals to -2. From there only I'll get m should be lesser than or equals to 2. So whenever you will take any value of m which is greater than 0 but lesser than or equals to 2, your function is said to be surjective one. इसी तरह से we do have another question on injectivity function. Quadratic expression is there. It is given that it is function is not injective. For what interval is of x? For x greater than equals to 0 up till lesser than equals to 1. Based on this information, we need to get value of b. So prerequisite for this question is you should know how graph of a quadratic expression do look alike. If leading multiplier of x is greater than 0, x square is greater than 0, then a cup which can hold the water or parabolic upward graph you should draw. नाउ यहाँ पे तीन अलग अलग बातें होगी अगर हम लोगों को फंक्शन इंजेक्टिव नहीं बनाना है तो। इट प्योरली डिपेंड ऑन द वैल्यू और द, यस, योर वैल्यू ऑफ टर्निंग पॉइंट कह दें या इसका वर्टेक्स कहते हैं। देन तीन अलग अलग पॉसिबिलिटीज होगी। एक, जब आपका वर्टेक्स 0 और 1 के बीच में कहीं लाई कर रहा होगा। सेकंड, जब आपका वर्टेक्स लेसर देन 0। या थर्ड, जब आपका वर्टेक्स ग्रेटर देन 1 हो। केस नंबर 1, जब वर्टेक्स, जब वो टर्निंग पॉइंट बिटवीन 0 to 1 होगा, then we need to check whether this function will be injective or not. Unfortunately your function will not be injective on this time. ऐसा क्यों? Because the moment you start drawing a line parallel to x axis, because this is the way how do we check whether a function is injective or not. अगर पैरेलल लाइन x एक्सिस को x से ज्यादा बार intersect करती है, then function is not 1 1. So this is what we are looking for. Function should not be injective. Now what will happen when the value of your turning point is lesser than 0? Lesser than 0 के केस में this will be your required graph from 0 to 1, between 0 to 1. And if I try to draw as many line as I can, then a line will intersect the graph at a one point only. That means अगर आपका vertex lesser than 0 है, then graph is said to be injective. Graph is said to be injective. Wherever in the third case, when the vertex is greater than 1, then this is the graph what I'm looking for. If this is the your required graph, then let us check whether this graph will be injective or not. Again, if I try to draw many parallel line parallel to x-axis, a line will intersect the graph at a point only. So that indicate my graph when its leading multiplier is, sorry, when its vertex is greater than 1 will be injective. It will be injective one. Last case, what will happen if the turning point lies on the, it will lies on the extreme point only. So let us say your vertex, it is coinciding on x is equals to 0 line or even at x is equals to 1. And for both the case, if I draw the graph of the function and let try to check its injectivity,
देन व्हाट विल हैपन, वापस से एक लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल ग्राफ को केवल एक पॉइंट पर ही इंटरसेक्ट करेगी, जो इस बात को जस्टिफाई करती है दैट ग्राफ इज inject graph is injective. Anyway, not injectivity is what we are checking for. So होना क्या चाहिए था basically, जो आपके quadratic का vertex है that should be strictly greater than 0 but lesser than 1. Now how would you give the x coordinate of your vertex? It is given by negative b by 2a for a quadratic expression ax square plus bx plus c, correct? So let me write it down there. What minus b by 2 will look like? Minus b by 2, leading coefficient of x square is 1. So negative b by 2 should be greater than 0 but lesser than 1. So that will make the value of negative b is greater than 0 but lesser than 2. Once you multiply the whole inequality, this double inequality with a negative sign, you will end up getting values of b. So b should be what? It should be greater than negative 2, but at the same time, it should be lesser than 0. Correct. Now we have the last one. Please do try it out. This is a function defined from R to R. Function is a quadratic one when x is lesser than or equals to 0. It is a linear one if x is greater than 0. This time it is given that your function is 1, 1. So based on this information, you need to find value of m. Somewhat this question is a amalgamation of your previous two question. आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, यू मे ड्रॉ ग्राफ ऑफ योर क्वाड्रेटिक फंक्शन फॉर एम for x lesser than or equals to 0. For equals to 0, you'll get value equals to -1. Wherever for the second graph, at x is equals to 0, we'll get value equals to -1. So one thing is clear that their initial point is same. Initial of 1, wherever ending point of 1 is same. Problem ये है कि we are have to find value of m. So again it will attract three different cases. Case number 1, whether m is positive. Case number 2, if m is equals to 0. Case number 3, where m is lesser than 0. Everybody knows कि अगर m greater than 0 होगा then what will happen, linear graph कुछ इस तरह से होगा in upward movement, यानी कि greater x की values के लिए हमें y की greater values मिलेगी. But what when m is equals to 0? If m is equals to 0, then you simply need to draw graph of y equals to -1, which is a line parallel to x axis only. लेकिन m की lesser, m की नेगेटिव वैल्यूज के लिए ग्राफ किस तरह से होगा, ग्रेटर एक्स पे यू विल एक्सपेक्ट लेसर वैल्यूज ऑफ वाई और नेगेटिव वाइज. ठीक है. सो अभी ग्राफ को अगर आपको 1, 1 बनाना है, देन व्हाट शुड हैपन, a line parallel to x axis must intersect the graph at most one point only. So let me draw a bunch of line which are parallel to x axis, so that will help you to make your judgment. Correct. So if these are the some bunch of lines are there, then what would you see? What will be your opinion then? That will make your function 1, 1. Absolutely right. Your m should be lesser than 0 only, because for m greater than 0, function is not injective. Similarly, for m equals to 0, function is not 1, 1. So we should take values of m which are lesser than 0 only, so that a line parallel to x-axis will intersect the graph at most a point only. Correct. So these are the question which we have discussed. I'm sure you understand the logic or the critical thinking what is required to solve this kind of questions.